бани Адама, Адаман тӀаьхье цара керстанал дарий, цара ширк дар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, уьш шайн динах арабовлар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, уьш ша тӀехбийлар бахьана долуш шайн дикачу нахах. Аьлча, масала, цхьа дика нах хуьлу, хуьлийла уьш пайхамарш, хуьлийла уьш авлияаш, амма уьш ша царах тӀехбуьйлий, уьш ша ширкан чуй, керстаналли чуй эга. Муха эга? Уьш дика нах бара олий, уьш цаьрга деха буьйлало, кхайкха буьйлало, орцах бовла олий, къамелаш дан буьйлало, и бахьана долуш уьш ширк чу а оьгий, цара керстанал до. Аьлча, мел чӀогӀа дика стаг хиларх, эвлаяъ хуьлийла иза, я царел лакхара пайхамар хуьлийла иза, цхьаьллиг цхьаьнга деха мегаш дац, ша АллахӀ Дела воцучуьнга бен. Аьлча, АллахӀега бен деха мегаш дац. ХӀунда аьлча кхайкхар, дехар АллахӀ Дала шега бен магийна дац. Нагахь санна и цхьа уллехь хьуна гуш вацахь. Уллехь волуш гуш волчуьнга-м ала мегар ду, хьенех, гӀо дехьа суна аьлла. Амма вуьшта кхелхина дӀабоьхкина болу дика нах балахь я пайхамарш балахь, цаьргара деха мегаш дац. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вале, цхьа дика пхи стаг хилла. Уьш чӀогӀа дика нах хилла, дика Ӏамалш еш, чӀогӀа дика нах хилла-кх уьш. ТӀаккха царна иблис диъна, хӀинца вай дуьйцур ду, адамийн суьртахь уьш дика нах бу, царах тар долуш сурташ дахка тӀулгаш тӀе аьлла. Уьш шайна биц ца балийтархьама аьлла. ТӀаккха цара тӀулгаш тӀехь цу шайн дӀакхелхина болу диканехан сурташ дехкина. Юха кхин цхьа хан ма яьллина, цхьа 100 шо иштта ма даьллина, юха иблис диъна адамийн суьртехь, уьш дика нах бара шуна, цаьрга деха, цаьргачухула деха аьлла. ТӀаккха цу нехан цӀе цхьаъ Ваддун хилла, важа СуваӀ хилла, важа ЯгӀус хилла, важа ЯӀукъ хилла, важа Наср хилла. Аьлча и пхи цӀе йолуш, пхи дика стаг хилла-кх уьш. ТӀаккха юха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъна царна, Нухь-пайхамара аьлла: «Ма деха цу нахе, АллахӀега деха. Ма товжа цу нахана тӀе, АллахӀана тӀе товжа. Аша АллахӀ воцуш кхечуьнга дехар, иза ширк ма ду», аьлла Нухь-пайхамара, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цара боху меттахь: «Ӏад ма биталаш и шайн делой. Я СуваӀ ма вита Ӏад, я ЯгӀус ма вита, ЯӀукъ ма вита, Насра ма вита, Вадд ма вита», аьлла. Аьлча, цаьрга деха, цу Нухьас бохург ма де аьлла, вукху церан мушрик наха, цигахь болу, цара и дина. «قال هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح», боху. ХӀара пхи стаг вай хӀинца вийцина волу Вадд, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Насра, хӀорш пхи стаг хилла ву Нухь-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, къомах, Нухь-пайхамар вале хьалха, Ӏалайхиссалам. «فلما هلكوا», и пхи стаг дӀакхелхча, «أوحى الشيطان إلى قومهم», шайтӀо церан къоме элира: «أن انصبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا». Шаьш охьахевшаш Ӏаш йолу меттиг юй, цигахь церан сурташ дахкий, дӀахӀитта, элира цаьрга. ДӀахӀиттабе уьш. «وسموها بأسمائهم», юха хӀора шен-шен цӀерца ала. Аьлча хӀара Ваддун ву, хӀара СуваӀ ву, хӀара ЯгӀус ву, хӀара ЯӀукъ ву, хӀара Насра ву аьлла, хӀоран шен-шен цӀе тухий, дӀахӀоттаве, элира цо. «ففعلوا», цара массара а иза иблисо шайга аьлларг дира. «فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم». Амма цара Ӏибадат ца дора царна, уьш дӀахӀиттийна хилла-кх уьш. Амма цара Ӏибадат ца дора. Юха и нах дӀабевлла, тӀаккха Ӏилма дӀадаьлла. «عبدت», тӀаккха кхин тӀебогӀуш берш церан тӀаьхье Ӏибадат дан дӀабуьйлабелира. КхидӀа боху: «قال غير واحد من السلف». Цхьамма дийцина ца Ӏаш, дуккха а дӀабахана болу салафаш дийцина, аьлча асхьабаша а, Ӏеламчу наха а, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. «قال غير واحد من السلف لما ماتوا», и нах, и пхи стаг, и дика пхи стаг велча, «عكفوا على قبورهم», цара церан кешнаш гонахьа иӀтикаф дора. Масала, хӀинца зераташ муха до таханлерчу дийнахь? Зерат дина цара цигахь. Зераташ дина цигахь иӀтикаф деш, буьйсанна болх а боьлхуш, тӀаваф деш. «ثم صوروا تماثيلهم», юха церан сурташ дарий, тӀулгаш тӀехь церан сурташ тӀе а дехкина цара. «ثم طال عليهم الأمد», юха цхьа хан дӀаяьлла, فعبدوهم, тӀаккха кхин тӀаьхьа тӀебогӀуш берш царна Ӏибадат дан буьйлабелла. И муха нисло хьуна аьлча, дуьххьара таг дӀавуллу, хьал дика таг ву олу. Юха цунна кашан гонахьа керт туху, и хан дӀайолу. Юха цуьнах зерат до, и хан дӀайолу. Юха богӀуш кхин нах схьабогӀу, цара цигахь деха долало. Иштта ду и. Аьлча и шадерриге даккхийчу ширкех ширк ду. Мегаш дац, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ма-аллара: «لا تجعلوا قبوركم مساجدا يعبد فيها». Аша ма дойла шайн кешнаш маьждигаш, шена чохь Ӏибадат деш. Аьлча бохург ду, каш иза каш хила дезаш ду, цхьа а керт йоцуш, цхьа а ков доцуш, цхьа а йихкина хӀума йоцуш. Мегар дац кешнаш цхьа керт еттий, хӀора кашан боху ду вай. Кешнийн керт ца юьйцу вай, хӀора кашан керт боху вай. Йо, и цхьа тхов кӀел доккхуш, зераташ деш, и хӀума мегаш дац иза. Цхьанна мегаш хилла, иза пайхамарш дина хилла дара. وعن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Ӏумарегара хьадуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم». ТӀех ма дуьйлийла шу шех, тӀехдийларх терра жаӀар динехь берш. «إنما أنا عبد», ша лай бен кхин цхьа а ма вац Дела, боху цо. «فقولوا», цундела аша олийла: «عبد الله ورسوله». АллахӀан лай ву иза, АллахӀан пайхамар ву иза. Лай хилар хьалха доккхуш ду. Лай хилар хьалха доккхуш хӀунда ду хьуна аьлча, лайна карахь хӀумма дац бохург ду иза. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а Дала мел кхоьллина долу хӀуманал веза волуш ша, гойтуш ду кхузахь шен карахь хӀумма ца хилар. Ахь дехча дала, кхайкхича хьуна орцах вала, шегахь ницкъ ца хилар гойту Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь. ТӀаккха Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, боцуш болу ницкъ орцах вала кхайкхича, кхечеран муххале а бац. Кхечеран тӀаккха иза муххале а ца хуьлу. Масала, ахь: «Я РасулуллахӀ», аьлча, хьуна орцах вала йиш йолуш ца хилча, «Ва Хьажи», аьлча, я «Ва Ӏавду», аьлча, муххале а тӀаккха йиш яц церан. Аьлча уьш хьуна орцах бевр бац. Амма нагахь санна цхьамма бевр бу бахахь, тӀаккха муха хуьлу иза? ТӀаккха иза Далла тӀе цӀе кхуллуш хуьлу. Ахь бевр бу бахахь, хьан бух хила беза. Аьлча массарел веза волу Элча а, Ӏалайхиссалату вассалам, орцах вала йиш йолуш ца хилча, ницкъ ца хилча, кхидӀа берш ша берриге цул лахара бу, ша болу эвлаяаш, устазаш, тӀаккха церан муххале яц хьуна орцах вала йиш, хьуна орцах вала ницкъ бац церан. ТӀаккха иза ша тилар хуьлу. Цу кепара АллахӀ воцуш кхечуьнгара орцах дехча, кхайкхича, иза ша дерриге даккхийчу ширкех ширк ду, доккха керстаналлех керстаналла ду иза. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано иштта элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа: «إياكم والغلو». Варийлаш, ларлолаш тӀехдийларехь. «فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو». Баккъалла а шул хьалха дӀабаханарш хӀаллак ма бина тӀехбийларо. ТӀехбийлар хӀун ду? И стаг дика стаг вара аьлла, цуьнгара дехар, кхайкхар, тӀетовжар, цуьнца дуй баар, иза тӀехвийлар ду. حديث صحيح, сахьихь хьадис дара. ولمسلم, иштта Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду. عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ибн МасӀудегара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, قال, элира аьлла: «هلك المتنطعون». قالها ثلاثا. ХӀаллак ма хилла тӀехбуьйлуш берш, боху цо. ТӀехбуьйлуш берш муьлш бу? Стаг дика стаг вара аьлла, цуьнгара цо дехахь, кхайкхахь, тӀетовжахь, иза тӀехвийлар ду. АллахӀ Дела вара цу кепара, я Элчане а, Ӏалайхиссалату вассалам, я цхьаьллиг цхьана эвлаяэ, я устазе орцах валахь шена бохуш, кхайкха мегаш дац, деха мегаш дац. АллахӀ Дела воцчуьнга деха мегаш дац, кхайкха мегаш дац, тӀетовжа мегаш дац, дуй баа мегаш дац. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна цхьаьллиг цхьа хьукам харжа, я циге тӀеваха а мегаш дац. И ша дерриге даккхийчу ширкех ширк ду, даккхийчу АллахӀца накъост валарцарах накъост валар ду. И ша лелийнарг, цо тоба дойла, дохко а валийла, цо шахӀадат дала дойла, нагахь санна шена ша декъала хилалахь. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.